Lub caij thiab lub nyoog los dhau mus ceev kawg nkaus li lawm. Yog li no tiag hnub no los kuv kuj rov qab npaj tau ib txoj dab neeg yuav rov qab coj los tham rau peb mloog ua txoj kev lom zem mus li ib nyuag pliag tom ntej. Tab txawm yuav yog hais tias kuv yuav muab tham tsis tau zoo li cas los kuj yuav thov zam txim ntau ntau rau kuv ib tsoom mloog sawv daws thiab. Nyob li ntu no, nws kuj yog kuv ib tug txiv ntxawm uas nyob rau sab Los Tsuas. Nws kuj muab fis tuaj kom kuv piav rau peb mloog thiab. Ces kuv los kuj thov ua tsaug ntau ntau rau tus txiv ntxawm uas koj tseem nrhiav thiab koj tseem xa tuaj rau kuv kom kuv muab piav rau peb mloog thiab. Kuv los kuj zoo siab thiab ua tsaug rau koj txoj dab neeg uas nws yeej zoo mloog kawg nkaus li. Ces yog li no tiag kuv yuav thov pib rov qab los no me ntsis ua ntej. Nyob li ntu no, nws kuj yog tshwm sim rau peb kwv tij uas yog lub sij hawm thaum ntawd lawv mus khawb laj npawj, ces laj npawj kuj tau tawg raug tus tij laug tuag lawm. Ces kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus tu siab thiab kuj txaus hlub thiab. Uas yog lub sij hawm thaum ntawd lawv nyob rau lub zos Roob Tauj. Nyob rau lub zos Roob Tauj na mas kuj yog ib lub zos uas muaj muaj tauj kawg nkaus li. Ces lub sij hawm thaum ntawd kuj yog kiag lub sij hawm uas lawv tab tom noj peb caug tag nrho. Ces Tub tseem hais rau Lis thiab Teem lawv peb leeg hais tias, noj peb caug tag lawm ces lawv tsis ua dab tsi, ces cia rau lawv mus khawb laj npawj. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tub tau hais ntawd rau Teem thiab Lis lawm, ces Lis thiab Teem nkawd mas kuj yog ob tug uas siab ib nyuag me zog tub. Ces nkawd hais tias pais los pais, rau qhov noj peb caug tag lawm thiab ces kuj tsis ua dab tsi lawm. Ces thaum ntawd Tub thiab Teem thiab Lis lawv peb kwv tij lawv thiaj li tau mus. Thaum lawv mus txog rau ntawm ib tug hav dej, ces Tub kuj hais rau Teem thiab Lis nkawd hais tias kom lawv so rau ntawd xwb es cia lawv mam li mus qhov ntawd rau pub pem lub roob tiaj ntxhw es lawv mam li mus khaws cov laj npawj pem. Ces thaum lawv txog ntawm tus hav dej, ces lawv kuj muab lawv cov nra tso rau ntawd thiab pw rau ntawd. Ces lub sij hawm thaum lawv pw rau ntawd lawm, kaj ntug kiag rau tag kis, ces Tub kuj tau tsa Teem thiab Lis lawv peb leeg, ces lawv kuj maj nroos nroos mus khaws laj npawj. Ces thaum lawv mus txog ces lawv kuj khaws laib ob peb lub thiab, tiam sis lub caij thaum lawv mus khaws laj npawj ntawd mas lawv kuj khawb ntau xwb. Ces Teem thiab Lis nkawd mas kuj yog ob tug siab ib nyuag me zog, ces nkawd los kuj tsis kam khawb. Ces Tub mas Tub yog ib tug neeg tawv, ces Tub hais tias yog neb tsis kam khawb ces cia neb mus ua mov tos kuv thiab mus tho plawv hau, es kuv khawb ib pliag zog kuv mam li los. Ces thaum ntawd Tub thiaj li tau khawb, ces Teem thiab Lis nkawd thiaj li tau los tsev lawm. Thaum Teem thiab Lis nkawd los txog, ces nkawd kuj tau los ua mov thiab tho plawv hau tos Tub. Ces nkawd kuj nyob nyob thaj tsam li ntawm 7 moo los yog 8 moo, pom pom kev tas zog lawm, ces tseem tsis pom Tub los li. Ces lub sij hawm ntawd mas ntuj kuj los nag zuj zus thiab. Ces nkawd txawm hais tias sab npaum li no ces cia khooj ib teg seb Tub los tso mam li noj mov. Ces Lis mas Lis kuj tsis tsaug zog, Lis tsuas nyob ntawm lub qhov cub ua nte taws xwb. Ces Teem txawm hais tias Teem tsaug zog ces cia rau Teem khooj ib teg tso. Ces Teem nyuam qhuav khooj kiag ib teg xwb, ces tseem hnov laj npawj nrov ua nws hav ntxhe yaws xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd kuj ua rau Teem thiab Lis nkawd ob leeg poob siab tag, ces nkawd thiaj li tau txib kiag riam maj nroos nroos khiav mus. Ces thaum nkawd mus txog ntua rau pem tim lub roob tiaj ntxhw, uas qhov ntawm nkawd mus rau puag tid mas kuj yog mus deb tsawv thiab, mus thaj tsam li ntawm 20 los yog 25 nas this tej ntawd thiaj li txog. Ces thaum nkawd mus txog ces Tub twb raug lab npawj ua rau Tub ob sab ceg tu tag nrho lawm. Ces Tub nws yeej hais tsis tau ib lus li lawm, nws tsuas yog ncia li ncia lawm xwb. Ces Teem thiab Lis nkawd mus txog ntua, ces Teem khawm nkaus Tub lub taub hau. Ces Tub ces tshee li tshee xwb, ces Tub ncia ncia ces Tub cia li tuag lawm. Lub sij hawm thaum ntawd kuj ua rau Teem thiab Lis nkawd ob leeg poob siab tag, ces ntuj los kuj los nag thiab ua rau lawv peb leeg mas meem txom kawg nkaus li. Ces Tub mas nws yeej raug sab kawg nkaus li, tej ntsej muag ces raug txhais tag, tej taw ces tu tag, tej tes ces lov tag. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Teem kuj tau hais rau Lis hais tias, Lis tus ua kwv ces Lis cia li nyob, kom Lis nyob rau ntawd es Lis zov Tub, es Teem khiav khiav mus hais neeg es lawv mam li tuaj ev, los yog lawv mam li tuaj saib xwb, rau qhov lawv tuaj mas lawv kuj tsis nqa us thiab kuj tsis nqa dab tsi nrog lawv tuaj li. Ces Lis hais tias ua li ntawd ces ua li ntawd. Ces Teem kuj tau txib kiag riam maj nrawm nroos khiav los mus tsev. Ces Teem kuj los tham kiag rau Teem niam thiab Teem txiv hais tias lawv mus khawb laj npawj es raug Tub tuag lawm, es cia hais cov kwv tij ob peb leeg kom nqa us thiab nqa pam es mus ev Tub. Ib tsam Lis nyob rau pem ces Lis ho tsis tau luag thiab. Ces thaum ntawd Teem niam thiab Teem txiv thiaj li tau mus hais kiag ob peb cov kwv tij. Ces Teem mas Teem yeej tsis muaj zog li lawm, Teem zog yeej ntaug tag. Ces Teem hais tias kuv mus tsis laib lawm ces nej mus lawm xwb. Ces thaum ntawd cov kwv tij thiaj li tau hais tias yog koj tsis pais ces peb yuav tsis pom qab thiab, yuav yog koj coj kev thiab peb thiaj li yuav pom qab. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas Teem yeej cuav yaum tag, ces lawv kuj maj mam coj Teem nrog lawv mus. Ces lub sij hawm thaum lawv mus txog, ces Tub nws twb tuag tib tug daj ntxiag tuag tuag ntxhais ntuj los los nag tag zog. Ces cov kwv tij mus txog ces lawv kuj quaj kawg nkaus li. Ces lawv thiaj li tau muab Tub zoj thiab muab Tub pav tag, ces lawv thiaj li tau muab Tub ev los mus tsev. Ces thaum lawv ev Tub los mus txog tsev ces lawv kuj muab Tub ua dab ua qhua tag lawm thiab. Nyob li ntawm Tub poj niam thiab Tub me nyuam mas yeej quaj kawg nkaus li, vim yog Tub yog ib tug neeg tawv thiab tsis tshua mloog lus. Ces Tub mus khawb laj npawj ces laj npawj thiaj li tau tawg raug Tub tuag lawm. Ces nyob li tus txiv ntxawm txoj dab neeg no mas kuj zoo mloog kawg nkaus li thiab. Ces kuv yuav muab tham xaus li no xwb, txawm yuav yog hais tias kuv yuav tham tsis tau zoo li cas los kuj thov zam txim ntau ntau pub rau kuv thiab. Nyob li lawm nyiaj lawm zaus kuv npaj tau kuv mam li rov qab coj los tham rau nej mloog dua. Ua tsaug ntau.